Mosoti bono gachi motu. First omwaka aigure nere oyo. Bono nabo ere igo, timanyeti nyamotiri nere nabo agocha kobaya nabo agotenena abaere ase abere atato, ekere tomanye ng'aki, noboene ng'a best nakabwate omosubati one, mpaka agacha konyoreria abana, gose naende onde nakaro. Mokaye okwane. Gotindane lakini rero ting'agete. Amatobori kware gwaka. Omogambi ere iga, enachi korigereria iga gotuka-tuka, nkarora ng'a omwana oyo ng'a nere Omwana oyo nere omwana omomura, omwana oyo omomura nere narora abwekaine best. Ng'omineti gose? Omwana oyo Kemota omoke one, kemota, eh. Oyo omwana oyio are oyo tomorore. Kemota. Arore gose ekenye eki nkebwekane. Kemota, eh oyo. Eh, morochi? Neba inwe abakenyoro morochi? Lakini naende Yamaete gogwoka. ngokwana ande, ngokwana ande. Na oyo nabo arabe torochi mbare ekenyoro ekemo, nabo omwana akobwekana. Lakini yaya. Rigereria omwana oyo nomonye buna mosoti. Eh. Yaya, obweng'e mbori gokora abwo. Ya mosoti otuke omosongo ebwekane yentara. Omogambi. Beste, beste namonyora kare gari rikori gari bwa omosoti rikori aria. Bakogamba na na omo- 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 omwanchi bwa omosoti. Bono rende Kwaramanyire gose nobuya nkomosaba. eh, eh, okogamba kwenga abwo. Eh, Aye mm, aye gwaro eh. nyamotiri Ek- enchera eyio ngoete kere gochia rogoro Enchera eye ngoete kere. Naende Eh. ing'ana ndiyo rianya koba iga agwo ekenyoro oratoke best omaete arenge komo- Buya mono. kotebia Yaya, kere ring'ana eke- omogambi kwarantegerera. Neba kere ogokwana ring'ana, ng'aki orarore omonto, agocha akorore korwa maate achake gotiya ase kobugia omorori gochia igoro. Omogambi ngobori ne riborio, omogambi, rikori ime, egesunte rikori ime, ring'ana ere mogoteba nigo egesunte rikori ime. Nache ngokwana ande, tiga ndakwana. Abasacha babere. Abasacha Tiga abo ndakwana. rikori amo. Ogokwana okwo gokwa rikori nabo kwaretwa omwana oyo. Ee, mbuya mono. Bono, Otantanire. eh, tindatantana. Best, omwana oyo gose noyo? Ah, se- gwa- gwaitaba. Oroche onore neriogi riokoegwa omosikendiro. Ogote nonya neriogi omogambi obisire eriogi. Nyamotiri nekemaene are, buna mosoti aye nare ande ense eria gochia korigia ebesa, nyamotiri nyamotiri nekemaene are Mosoti nkorora are mbesa ki beste abwate? mwaye, nkorora are beste mwaye ekemaene. Mbesa ki achete korigia? Naye okondagereria mwana Mbesa ki gwachete korigia? Tarosi chibesa akagora erong'i eria abegete. Bono, atiga Aye, inche ndako- Nyamotiri, eh, koratiga. ikaransa. Koratiga. Bono aye beste, anchera ng'a omwana one oyo ogo. Anchera ng'a nomwana one oyo. Omogambi. Omobetereri orarete. Omwana noyo, Omwana noyo. naki more iga. Basoki okwanga omwana oo okaigwete. Onye mwabeire ebiora mbaga oga motari Igo omogambi akwane. Igo omogambi akwane. Norigereria emioro eye neya. Ee, okana Lakini lakini amatayi abwate naya beste, egotong'aina mono. Igo omogambi akwane. Omogambi. Omogambi kwane. Aye nang'a nabwate korakwana ngo nere na beste. Beste, onyare gotoeresa amang'ana atwaigure iga iga, ng'a naki ere. Inche omogambi abanto aba bakong'acha. Abanto aba bakong'acha. Ore karansa anse. Inche namotebia ati, inche namotebia atuerese. Ng'aki okoimoka ng'ora iga tata? Sanchiri chiago Omanyete omonto oyo gangoserete. Tomwaka Ikarigereria abanto gochiaria abatebi, barigereria obatebi. Korageria ebinto ebi bataya korati. Tebia ngongigeri. Omonto ringe togosi. Tomati obosio obomoria obwao. Rora okogoro gweka abate buna okwabo. Rora emi aye rora buna akoria buna aye. Yaani chitiana test echi chionsi pi ng'a nchiro ching'aye na omwana na oyo. Mosoti DNA test teiyo iga aya na amaiso. Amaiso nkogosea are. Tiene ya amaiso teiyo. Amaiso nkogosea are. Omwana noyo omomura oyo. Nche ngokana. Mbarenga mogoteba boigo. Korake toraigure moka mosoti nere aratotebie. Aye karansa ribusi erinse. Mogambi mbuya mono ase okong'a ribaga eri. Abanto baminto mbuya more. Mbuya more naende. Abanto buna momanyete, inche na omonto ong'anchete ekanisa sana. Inche na omonto nkwenda ekanisa kera Jumapili mpaka Ribaga neriang'o riare. Ribaga neriang'o. Aye nobwate omonwa one. Aye nobwate omonwa one. Mbuya mono, mbuya mono omwana one. Mbuya mono omwana one. Omogambi abanto aba abanto aba bamanyeraneti. Ebinto bire bagokora bamanyeraneti abanto aba babere. Aye. Kanisa kie. Kanisa Aye. Ngote nakonyora gokoiba chisuguri chia abande moiso onde kira. Otero neri mokwana mwana Mbuya mono omogambi. Ganda kwana. Kiro yakeranga Mbuya mono omwana ominto gaki igoro torochi. Bono omogambi. Inche na omonto ong'anchete Nyasaye sana. Naende timaeti eki kiagera agende mosoki ang'ache. Nyasaye ore igoro baba wa mbinguni atanisimamia. Nocha gokora. Tiganda abatebe. Rora omwana obu nabwekane mosoki buna ka. Eduplicate. Amagote muna mwana tari one. Orango omwana oyo buna abwekaine buna ka. Omagote mwana buna tari omosoki. Orango omwana ose bwekaine tata omwabo. Abana bambi tuyatotenire ekene totige konya gochenga chengani. Ndori kwenda ekanisa nani? Nokwarengekana nabo. Deuteronomy. Otero neri mokwana mwachi gotunda Abana baminto. Mosoti naende gogambere nyomba. Abana baminto tigambatebia. Ekiakogera mosoti abwate obororo abatete kong'acha. Mosoti buna are iga tari gwesibia abana baminto onchandegete. Tiganda ote abana baminto buna ande iga rikuba erinyarete. Yani mosoti agotioka nyomba mpaka nkamotena naki gaki. Tiga ng'ende nchaye korara. Omobekera ore amache bwesibi. Wanga bwesibi. Ngwe yake ekiabuso kera Omobekera ore amache. Abagambi aye baganda akora. Ribaga neria moka mosoti. Bono nkamatengi tiga nchaye korara rero ase eng'encho narosire nekwenda. Bono eki nakegeche timosoti. Rikuba erinyarete buna ande iga. Bono mosoti eki nakemogeche buna nachire korara rero bono agoteba buna bana mbari baye. Rikuba erinya tari gwesibi chintiga tigichioka moisiko ominto nabo agoteba. Moisiko omena Mbuya nkora. mono omogambi ase okong'a ribaga. Arari okoru nere amaoni aye kulingana na abana. Onare bwomweri omogambi. Ninche bwomwerio. Nche buna momete nche nekwaya master tindi kong'ainereria. Ekemani morigeri mosoti nomosani oye ebagundete. Okobuga ng'a tiga mbura njanya gotu. Bagunda. Esibi nari omochi orabe buya. Omogambi ekina ekekerete omwana oyo noyo bamosoti tiga baende Oikangegerere mosoti. ekina eke kierire tiga mosoti agoria onyosinyire korageria abana tiga agenda Aye tiga tiga binto bwa omogambi omogambi nache tiga kina. koretera abana babande Ikaransa. Omogambi anache kina toruga. Ekina nche ngokora ekwere. Naende nabakwanire bwakire buya? Kulingana ng'a twategereire amang'ana aya, moroche ing'ana nere omosotia? Mbarenge bancheranete ng'a ng'a barigereirie omwana oria barore ng'a noyo best. Kwaba chapu chapu, barere abanto baria bagwanchera omwana oyo noyo best. Barenga. Baria bagokana. Mwababere boka. Omogambi, omogambi, ne Yeso nakanetwe nabange, abake bakamwancha. Bono iga tore amang'ana a kebogambi aya Yeso aro naerete. Ebuku ebuku nere etomenyete, ebuku nere tomenyerete. Kulingana ng'a narorire amang'ana aya, omwana oyo ere noyo best. Eh? Gosoti. Nere omogosu, okorete ekiina getabwati magoro. Gosoti ekiina ekiina egetang'ani okoreta iga iga, ngokwo omosubati igo akorarameka tori bwesibia. Tore omosubati omobariri buna oria iga twesibia, naki mokobera nere nyomba. Egia kabere. Naye gwanchorete omogambi kwana Omosubati nabo arang'ainererie omogambi. Omosubati onye oteba, omosubati onye oteba, aye mogwesibi nere roche. Eki nekina kende. Ochire onyu onyu onyure. Ogwesibi koria nkoro. Nchera nkogware. Abasacha abanene bakoenda Chibuti korusia echi iga mosoti goteba ekemani chibuti echi nabo moroche omogaso. Embura ekero etwete, chibuti echi iga chioka chioka. Nerong'i. Agwo, agwo eki nekemaene, mpaka ekebe ekemaene. Eh? Ng'aki okora koba ensemo y'omosubati bw'omosoti rioka rioka otari kobera ase omosoti? Ekina, ekina tokogamba. Omogambi ne chipointi akorwa mwaisiko. Nonya omotureti one iga Ntete ekenyoro eke giaito kebe buna ebinyoro binde, ntotagete ekenyoro gechafuke, tari bo? Amang'ana aya kuringana nayarorire, omogambi ngotobacha are. Omogambi nankoyane, nankoyane ore. Ira ng'ora. Bono, kemunto, nomanyete oyo? Monto bw'ekenyoro nimbe timomanya. Inche ng'a narorire buna intwe abanyakenyoro naende tobeke bono obogambi kando, goteba ekemaene kerakio, omwana oria noyo noyo best. Epunishment toramoe, akwe ebiboko 90, na naende toche tomorore gesibo kende agocha goko gokora. Gesibo ki gose atakere ate ase aragererigwe buna Buna Onye oyo naragerete kabwate kwenda gonkora enchera ende omoacho. aregerere, nabo akwegerera. Lakini egesibo, ebiboko 90. Omorigererie esukuru, Kwana ekeene ekio obwate. Kwana.